Iinkwenkwezi ezilishumi zeminqweno ibhalwe nguTrisha Runnels, imifanekiso nguSara Dillard. Phezulu kude le kumhlambi weegusha ebusuku, iinkwenkwezi ezilishumi zeminqweno ziyakhanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Igusha nganye iyazi, njengokuba iinkwenkwezi zikhanya, ukuba umnqweno uyenziwa. Ishiya iinkwenkwezi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yaye le gusha ikhangele kantle. Ibinqwenele umnqwazi omkhulu obomvu. Ngoku kukho iinkwenkwezi zeminqweno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Le yona igusha ixhelelwe qhukwana. Ibinqwenele ikeyiki yetshokolethi. Ngoku kukho iinkwenkwezi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwaye enye yeegusha yenza imidlalo. Ibinqwenele izihlangu ezinamavili. Ishiya iinkwenkwezi zeminqweno 1, 2, 3, 4, 5, 6. Le yona igusha iyantywila. Ibinqwenele ukubhabha. Ngoku kukho iinkwenkwezi zeminqweno 1, 2, 3, 4, 5 negusha entingayo. Ibinqwenele ibhayisekile ebaleka ngesantya esiphezulu. Ngoku kukho iinkwenkwezi zeminqweno 1, 2, 3, 4 esizibonayo ngoku. Enye igusha ibifuna ivayolini. Ishiya iinkwenkwezi zeminqweno 1, 2, 3 kuphela. Yaye le gusha iyazi ukuba mayithini na. Ibinqwenele ibhola yesoka. Ngoku kukho iinkwenkwezi zeminqweno 1, 2 negusha eyonwabileyo. Ibinqwenele ibhola zemilingo. Ngoku kukho inkwenkwezi yomnqweno 1 ekhanya phezu kweegusha ngobu busuku.
enye legusha inomnqweno omnye wokuba umhlambi weegusha ulale kamnandi, iminqweno yazo izalekiswe, yaye nawe kufuneka wenze owakho. Cima izibane ukwenza amaphupha akho afezeke. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.